nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbil alamin muslimin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah rabbunal karim al-qawiyyul matin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ibnul amin. Allahumma salli wa sallim wa qarrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril mubin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in zahirin. Amma ba'du. Muhammadun basyarun laqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, khusyin wal khasyiat rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan kita nikmat karunia di mana pada saat ini kita bisa kembali berkumpul, berhadir, berijtima di majelis ilmu dan dzikir yang penuh rahmat dan barakah ini. Besar harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini menjadikan semua dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu dosa besar, dosa kecil, terlihat, tersembunyi, diketahui dan tidak diketahui, dunia dan akhirah. Demikian pula kedua orang tua kita, guru-guru kita, ahli rumah, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, dan orang-orang yang ada hak dengan kita, dan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. Dan mudah-mudahan semua kita dan mereka ditetapkan Allah menjadi hamba-hambanya yang beruntung di dunia dan beruntung di akhirah ma'al lutuf wal afiyah, amin Allahumma amin. Salawat dan salam tak henti-hentinya selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, para sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Syai'in wal khasyiat rahimakumullah. Wal maqalatul hadiyat wal ishrun. Kita masuk ke dalam pembicaraan ke-21 dari kitab Nasaihul Ibad. Qila, ada yang mengatakan para ulama, la gurbata lil fadil wala watana lil jahili. Tidak ada keterasingan lil fadil bagi orang-orang yang memiliki kemuliaan. Maksudnya di sini orang yang memiliki ilmu dan amal. Wala watana lil jahili, dan tidak ada tempat tinggal yang nyaman bagi orang-orang yang jahil. Jadi ini berbalikannya. Kalau orang ini punya ilmu, punya amal, di mana aja ini diam, itu kampung halamannya. Orang nih berilmu, dengan berilmu ini dia beramal dengan ilmunya, tinggal di mana aja, di situ adalah kampung halamannya. Tetapi sebaliknya, walau dia tinggal di kampung halaman, tetapi dia ini jahil, sesungguhnya dia itulah orang asing di kampung halamannya sendiri. Nah, makanya iblis ini indah benar amun kita ini berilmu. Indah benarnya.
Makanya bilanya ada membicarakan tentang ilmu, nusia kada tapi bergairah. Di tempat kita nih nah, kalau membicarakan ilmu, nusianya kada tapi ada. Tapi kalau sudah membicarakan ba'amal, jadi abid, umah hibak. Contohnya bila haul sis aman, bilang kada kau duduk lagi tuan gurunya, rapat nusianya. Kenapa? Karena itu hanya menjadikan orang itu abid. Orang abid ini gampang digelincirkan oleh iblis dan syaitan. Tetapi kalau orang alim, guringnya aja syaitan takutan. Makanya ini indah benar hamba Allah umat Rasulullah ini menjadi alim. Tapi kalau untuk menjadi abid, nah dimotivasinya, karena gampang tergelincir. Makanya berbeda. Coba pian belinya haulan, bukan kada boleh haulan itu. Nusianya bilang bercurut-curut, bilang tak jajak-jajak sandal japit. Berapa nang pagetnya sandal japit. Tapi bilanya pengajian, gurunya aja takutan kalau bahantu, kada ada orangnya. Nah inilah kehidupan. Mudah-mudahan kita selamat berataan. Nah kita kembali kepada pembicaraan kita ini. Asal orang itu berilmu, inya amil dengan ilmunya, di mana aja inya tinggal kada mau sia-sia. Umpama inilah orang Banjarbaru berilmu, ma'amalakan pulangnya lawan ilmunya, madam ke Pontianak tuh jadi kampung halamannya. Asal berilmu dan ma'amalakan ilmunya. Tapi biar kita lahir di kampung sini nah, tapi mana kada beilmu, mana kada beramal yang baik pulang. Kampung kita nih asing. Orang menyarwani kada, orang membantui kada. Apa juga orang membantuinya nih itu, menghayam kita aja rancak hilang. Nah ini gambaran akhirat. Kayak tujuan kayak nadi akhirat. Kalau orang ini berilmu, lalu orang ini beramal, maka di akhirat pun adalah lahiyal hayawan, tempat kampung halaman sesungguhnya. Mudahan kita berharap anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, dijadikan Allah menjadi hamba-hamba Allah yang berilmu, yang amil terhadap ilmunya, menjadi hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil khair, min ahlil karamah wal istiqamah fid din wa dunya wal akhirah bihaqqin nabi wa alin nabi wa bihaqqi suratil fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah ini tafsirnya. Al-muttasifu bil ilmi wal amali. Orang yang bersifat dengan ilmu dan bersifat dengan mengamalkan ilmu, kana mukarraman mu'adzaman, maka orang yang berilmu dan beramal ini adalah mukarraman mu'adzama, dihormati dan diagungkan, indan nasi, di sisi manusia, fi ayyi baladin kana, di kampung mana haja inya tinggal. Jadi di mana haja inya diam, asalnya berilmu, asalnya beramal, maka inya akan mukarraman mu'adzama, dihormati dan diagungkan. Fakana kullu baladin indahu watanan, maka jadilah setiap negeri di sisinya orang yang berilmu dan beramal ini, indahu, di sisinya, watanan, menjadi kampung halamannya. Walau kana gariban, walaupun orang itu asing. Sidin Niger orang Malaysia sidin nih, tapi di Banjarbaru di sidin berilmu beramal, Banjarbaru ini kampung halaman sidin. Papadaannya mengaku sepupu lawan sidin, karena sidin berilmu lawan beramal.
Nawal jahilu bi khilafi dzalika. Orang yang jahil bersalahan atas yang demikian itu. Sedangkan orang jahil biar inya lahir di kampung halamannya seorang menjadi asing. Sinul Hasiat rahimakumullah. Wal maqalatu salisatu wal isrun. Perkataan yang ke-23. Qila, berkata para ulama, harakatu ta'at dalilul ma'rifah. Gerakan taat menunjukkan orang itu makrifat kepada Allah. Nah, jadi gerakan taat menunjukkan orang itu makrifat kepada Allah. Jadi amun orang nih bapak ada makrifat lawan Tuhan, tapi kada kelihatan gerakan taat lawan dirinya, bohong besar itu. Jadi orang yang makrifat itu adalah orang yang bergerak untuk taat. Kama anna harakatal jismi dalilul hayat. Sebagaimana gerakan batang tubuh menunjukkan orang itu hidup. Nah, lihati orang yang hidup nih, sihat batang tubuhnya, imbah tuntung main bal, maka tulak maunjun pulang. Bulik maunjun, ya tuh main pulangnya futsal. Tuntung main futsal kada mandi lagi nya, memasukkan itik ke dalam kandang. Ini memasukkan itik ke dalam kandang, menjuluk nangka pulangnya, bagarak taros. Kenapa? Menandakan batang tubuhnya sehat dan dia itu hidup. Nah, kalau orang itu ma'rifat kepada Allah, pasti banyak gerakannya ini ke dalam taat kepada Allah. Gerakan lisannya, lisan nang taat kepada Allah. Gerakan otaknya, otak nang berpikir taat kepada Allah. Gerakan hatinya, hati nang jauh dari maksiat kepada Allah. Gerakan kakinya, gerakan tangan, gerakan seluruh batang tubuhnya diisinya dengan ketaatan. Kenapa? Sebab karena dia makrifat kepada Allah. Dan ini jadi bukti orang itu makrifat kepada Allah. Lihati gerakan hidupnya ini banyak berada di taat apa kada. Sebagaimana kita mengontrol orang itu hidup, bergerak kada. Nah, menandakan orang itu sehat pulang, hidup sehat pulang, banyak gerakan kada. Amun tangannya kada sehat lagi, waliyadzubillah, misalnya stroke. Nah, tangannya nih ranai dah. Begitu batisnya pulang, waliyadzubillah stroke. Nah, batisnya pulang ranai. Seluruh anggota tubuhnya ini stroke tapi hidup aja. Nah, mata tuh apalagi garak-garaknya, kilip-kilip matanya. Mana aku keliur kada kau lagi. Nah, kan ada gerakan. Kenapa? Karena muntungnya sudah mati misalnya. Nah, demikianlah tanda orang makrifat kepada Allah, pasti bergerak batang tubuhnya ini ke dalam taat kepada Allah. Cuman fungsi taat ini, fungsi taat nih sesudah kita kena mati, itu aja masalahnya. Fungsi taat ini sesudah kita mati. Karena ujar ulama, an-nasu niyamun, seluruh manusia ini pada hakikatnya adalah guring. Jadi kita ini pada hakikatnya berataan guring. Makanya di dalam guring itulah kita bermimpi. Akhirnya pas kayaknya kita mati, intabahu, disitulah kayaknya kita akan terjaga atau terbangun. Disitulah kayaknya hanyar kita sadar nang mana nang penting. Sekalinya nang penting hadir ke pengajian. Sekalinya nang penting itu kalimat subhanallah nang kita ucapkan. Nang penting itu sekalinya sujud kita ketika sembahyang. Padahal lagi hidup kita nang penting itu besi TV. Mengkawa setiap kamar ada TV.
Kayak apa caranya? Mencuntan kah kayaknya duitnya? Kita anggap yang penting itu kalinya 6 isi rumah. Jadi di Banjarbaru 3, di Rantau 2, berapa udah 5 udah leh, di Kandangan sebuah 6 dah. Begitu aja kita penting juga ini yang di Barabai harus isi rumah. Dan isi rumahnya kita anggap penting itu napa? Ada garasi motornya, ada motornya bersusun 4. Itu yang kita anggap penting. Besi duit 5 triliun, itu yang kita anggap penting. Sudah mati kena intabahu. Ternyata yang kita anggap penting itu, sehingga kita meninggalkan menuntut ilmu, meninggalkan sembahyang, meninggalkan subhanallah, meninggalkan salawat, meninggalkan membaca Al-Quran. Ternyata semua nol. Ternyata yang penting itu adalah sujud dan ibadah kita. Nah, ini membuktikan wamal hayatud dunya illa mataul gurur. Ternyata dunia ini manipu. Ayo bubuan kita ini lah. Ada nama anggap penting itu napa? Harus berisi rumah. Sehingga puntang pantingnya mencariakan duit anggaran berisi rumah. Kada tahu halal haram lagi. Ternyata bayi udah mati, itu kada penting. Yang penting ternyata adalah sujud kita. Yang penting ternyata kenal kita lawan orang saleh. Yang penting itu ternyata ibadah-ibadah yang kita lakukan. Inilah kayaknya udah mati, hanya tahu bahwa penting kalinya menuntut ilmu nih. Sinul khasiat rahimakumullah. Kita teruskan lagi. Anulah taka bawah leh. Wal maqalatu asaniyat wal isrun. Perkataan yang ke-22. Kila mangkana bi ta'at indallahi qariban kana bainan nasi gariba. Siapa yang adalah dengan taat di sisi Allah itu dekat, maka sungguh dia di hadapan manusia menjadi asing. Bila manusia inilah hamba Tuhan nih mulai menjalin keakraban karib, keakraban lawan Tuhan, lawan manusia ininya mulai gelisah. Ini rumusnya udah. Jadi makin dia membangun keakraban lawan Tuhan, maka lawan manusia dia makin gelisah. Nah sebaliknya, orang yang merenggangkan dirinya dengan Tuhan, maka dia mendapatkan kenyamanan dan ketenangan dengan makhluk ini. Nah kayak pian ini, mulai udah menjalin kedekatan kepada Tuhan meliwat menuntut ilmu. Nah gelisah nih bila ada kekawanan datang nang cager manangati pian kada datang ke majlis taklim. Mulai ada gelisah nih. Nah, apabila orang ini bulik leh, maka ini parak udah nah pengajian Imbe Isa, maka pindah kada tali lihat bulik nih. Nah kada rame lagi tuh di pandirinya nang nyata lucu, kada tertawa lagi kita. Kenapa? Kita mulai gelisah karena kita membangun mendekati Allah lewat pengajian. Nah tetapi sebaliknya, orang yang menjauh dengan Allah, makin ini menjauh dari Allah, makin dia menjalin keakraban dengan makhluk. Ini rumus sudah. Nah, manis tak nasa. Siapa yang jinak bistighali taatillahi ta'ala, dengan sibuk berbuat taat kepada Allah, sora otomatis jadilah inya mustauhishan anin nas, gelisah lawan manusia. Jadinya nang mana nang mendukung inya kepada taat lawan Tuhan, itu nang rami lawan inya. Bila orang ini kada mendukung kepada taat lawan Allah, maka manusia ini pasti kada menyenangkan lawan dirinya. Nah, 50-50 bang, nah 50-50 juga, 50-50 bang. Jadi 50 taat, 50 rami lawan manusia. Nah ya ini nih. Nah ini nang bisa ditariknya, nang 50 manusia nih bisa berkurang karena taat kepada Allah. Kenapa? Sebab karena manusia ini pada hakikatnya
yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ini rumus sudah. Coba hapian bila mulai udah taat lawan Allah, nah mulai kada rame lagi lawan manusia nih. Mulai udah. Nah kemudian seterusnya lagi. Ini tadilah perkataan yang ke-23, harakatul ta'at dalilul ma'rifah. Gerakan taat menunjukkan ma'rifat. Kama anna harakatal jismi dalilul hayat. Sebagaimana gerakan batang tubuh menunjukkan orang itu hidup. Jadi orang ini kada ada ma'rifat lawan Tuhan, maka orang itu kada ada taat di dalam batang tubuhnya. Sebagaimana orang itu kada ada hidup, maka batang tubuhnya ini kada ada gerakan. Kada bakariwit lagi jar sidin, anjin mati jar. Sama ini. Nah jadi amun kita ini masih ada lagi di dalam jiwa kita ini hendak melakukan ketaatan, ini menandakan bahwa kita masih memiliki ma'rifat kepada Allah. Wal makna, maksudnya anna ityanal abdi at-ta'atu, anna ityanal abdi at-ta'atu lillahi ta'ala alamatun ala ma'rifatihi lillah. Bahwa mendatangkan seorang hamba ketaatan kepada Allah, ini satu alamat bahwa dia makrifat kepada Allah. Sinul khasiyat rahimakumullah. Coba kainalah kita nih. Maka ujar Quran kaina pakashafna angka gita aka pabasarukal yauma hadid. Hendak mati aja kaina dibuka akan Tuhan penglihatan kita tajam kaina. Makanya kita melihat kaina lawan malakal maut, ditambah Tuhan ketajaman mata kita ini, walau kita buta, nah melihat kaina nang kita anggap penting sekalinya kadada berharga apa-apa. Sakalinya alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Gara-gara nang kita anggap penting itu kita tak tinggal menuntut ilmu. Gara-gara nang kita anggap itu penting tadi tak tinggal kita ibadah. Gara-gara nang kita anggap penting itu tak tinggal kita berbuat taat. Hatta surtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Sudah jakanya lagi semalam belum hendak mati, yakin itu. Taatku ini yang penting enak. Karena aku ini hidup kada sekadar di alam dunia. Walaupun berduit penting juga, tapi duit ini digunakan kada ketaat. Walau harta itu penting juga, tapi dijadikan harta ini menghilangkan tamak kita kepada makhluk. Ini kada semata-mata alhaqumut takatsur. Sudah parak mati, hanya kalla sawfa ta'lamun. Lau ta'lamuna ilmal yakin. Jikalau dahulunya tahu ini belum hendak mati, nah aman hidupnya. Tetapi hendak mati ini tahu, kalla lau ta'lamuna ilmal yakin. Sudah apa? La taraunal jahim. Nah, la taraunal jahim mudah hanya yakin. Lawan yang kita anggap penting tadi kada ada napa-napa. Summa la tarawnaha ainal yakin. Sakalinya pulang, summa latus alunna yauma idin anin naim. Nang kita anggap penting-penting tadi dihisap sakalinya. Melihat kayaknya nih.
Jadi jangan berkecil hati, kita nak ada kayak orang hidup. Asal kita kawa melakukan ketaatan, kawa menuntut ilmu nang kayak ini nah. Nah, minimal sedikit kita kawa dulu memahami bahwa ternyata nang selama ini kita anggap penting itu bila isinya dunia semata-mata, ternyata hampa amun kita sudah mati. Ternyata nang kada kita anggap penting nang kayak sembahyang, nang kayak kita berzikir, kayak ratib atas nang kita baca, ternyata ini nang berharga. Mudahan kita selamatan berataan. Nah, faida kasuratit taat, apabila banyak melakukan ketaatan, kasuratil ma'rifah, banyak juga ma'rifatnya. Ada orang bahari memaknai makin masak makin kuning kulitnya. Orang bahari walaupun semangka ada jenang liwar hijau, liwar habang di dalamnya. Cuman ini kebanyakan makin batinnya ini ma'rifat kepada Allah, jahirnya ini makin taat kepada Allah. Wa idza qallat, apabila sedikit ma'rifatnya kepada Allah, sedikit juga taatnya. Li'anna dhahira mir'atul batin, karena zahir adalah cerminan batin. Kayak pian nih kada usah bepandir, aku katuju lawan rumah irama misalnya, kada usah. Kita kada usah menakuni kem katuju lah lawan rumah irama, kada usah. Bila di kamarnya hibak gambar rumah irama, ini menunjukkan batinnya katuju lawan rumah irama. Itu aja. Karena al-zahir mir'atul batin. Bila orang nih hatinya buruk, lihat aja pembicaraannya pun buruk. Karena al-zahir mir'atul batin, jahir adalah cermin batin. Ini rumus juga. Al-zahiru li'anna al-zahira mir'atul batin. Sesungguhnya zahir itu adalah cerminan batinnya. Lihat bila batinnya tuh katuju, pasti muntungnya bibirnya senyum, matanya teduh. Lihatin nang batinnya kada katuju, muntungnya merangut, matanya menciling, muhanya habang, talinganya bakukus kayak banting. Nah, ini menandakan batinnya itu benci atau marah. Sinul khasyiat rahimakumullah. Kemudian lagi wal maqalatur rabi'ah wal isrun, perkataan yang ke-24. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aslu jami'il khataya hubbud dunya, akar seluruh dosa adalah cinta dunia. Jadi akarnya atau aslu itu kita mana sumber seluruh dosa adalah hubud dunia, cinta kepada dunia. Nah kayak apa dunia itu? Wahya mazada anil hajat, sesuatu yang lebih dari keperluan. Nah itu ngaran dunia. Pian nih parlu motor itu sebuah, maka 4 besian. Nah nang 3-nya itu nah di luar keperluan ngarannya dunia. Pian nih tas kebutuhannya cuma 2, nah berisi 6, maka nang 4 itu dunia. Nah cinta untuk supaya berisian 6, sedangkan keperluan cuma 2, maka pian itu sudah masuk ke dalam peluang sumber dari segala kejahatan. Ini jar Nabi. Makanya lihat aja orang itu nah kenapa jadi mencuntan, pasti di hatinya cinta dunia. Orang itu kenapa jadi berbuat jahat lawan kawitan, pasti di hatinya ada hubud dunia. Pokoknya hubud dunia adalah sumber seluruh dosa dan kesalahan. Wa asru jami'il fitan,
dan sumber seluruh fitnah. Jadi sumber seluruh fitnah ini ujar Nabi adalah man'ul usri, yaitu kada bejakat. Man'ul usri ini 1/10. Nah ya banih di mana di perumahan sampai ini nisabnya mengatam nih kada bejakat. Nah itu man'ul usri. Was zakati dan kada hakun bejakat. Nah baik zakat harta, baik zakat tijarah, baik zakat emas, baik zakat perak, kada hakun. Nah bila banyak sudah nak ada mau bejakatnya, disinilah sumber dari segala fitnah kehidupan. Muaranya kayaknya di rumah dahulu, karena di rumah kada bejakat. Nah jadi internal keluarganya kayaknya saling memfitnah. Ini kayaknya malalar keluarganya kada, tapi nya kada bejakat kayaknya dengan sanaknya, iparnya. Kayaknya malalar pulang kayaknya sapupunya, kamanakannya. Ini asal muasalnya adalah kada bejakat. Ini bukan bibinian ini nah. Bila sudah sampai 84 gram emas, untuk wajib bejakat saben tahun tuh. Karena biasanya bibinian ini nukar emas itu niatnya kada memakai, tapi anggan bejual. Pasti udah nyaman dijual kayaknya jar. Tengah malam aja jadi duit aja emas nih jar. Pasti pikirannya anggan bejual. Berarti nang dipakainya nang 84 gram emas itu adalah barang tijarah, barang jualan, barang dagangan. Sampai nisabnya itu tuh. Bila sampai pulang haulnya setahun, wajib keluar zakat itu tuh 25%. Jadi bilanya 1 juta, umpama 1 juta supaya nyaman menghitung nih. Nah berarti 84 juta. Nah, bagi 25, 1 jutanya itu berapa? 1 juta salawi ribu. Nah kan ya kalau salawi ribu 1 juta, amunnya 100 ribu 2.500 leh. Nah berarti 25 ribu. Nah kali 84 itu aja tuh. Nah, saben tahun tuh. Nah, itu nang 84 gram. Amun 300 bang jar makinnya minta. Nah ini ilmu ngarannya ini lah. Ilmu sing aja lagi nih. Maka jar Nabi bilanya kada hakun bejakat kayaknya itulah muara fitnah kayaknya. Fitnah ini kada nang saurang kada mancuntan dipadakan orang mancuntan kada kah itu. Macam-macam fitnah nih kayaknya. Gara-gara kada bezakat jar Nabi. Wa hadza min atbil am alal khas. Nah, ini atap nang umum atas nang khusus. Kenapa nang atap umum atas nang khusus? Li'anal usra hasun bizuru wa thimar. Karena 1/10 itu khusus untuk tumbuh-tumbuhan dan buah-buahan. Wa zakatu, adapun zakat, nah itu syamilatun lidzalika. Zakat itu mencakup sabarataan, mencakup tumbuh-tumbuhan, mencakup wali zakatin nakdi, mencakup duit, wal an'am atau emas pirak nakdin itu wali zakatin nakdi, emas pirak duit, sama wal an'ami, nah binatang ternak, kambing besian misalnya 40 hikung dah. Nah minta wali zakatil badan dan zakat badan. Apa maksud zakat badan sini? Yaitu zakat fitrah. Nah, jadi ingatakan kita malam hari ini bahwa asal seluruh fitnah itu adalah ketika kita sudah enggan mengeluarkan zakat. Malalar kayak nenek begitu pulang nang tahu kada menagur, pian kada bejakat. Nah ini malarar ke kampung kayaknya karena fitnah. Jadi sekali di kampung subalah kada bejakat juga nusianya. Nah malalar ke kalurahan nenek. Sakanya di kalurahan berdelapan nggak ada bejakat. Nah malalar ke kabupaten kena.
Oh sakabupaten 100 nang ada bejakat, nah malalar ke provinsi kena. Oh di provinsi bebanyak nang ada bejakat, nah malalar kena ke ibu kota. Sampai karena presentasinya malalar kepada alam semesta. Ini zakat. Ya Allah. Kemudian lagi kita teruskan. Wal maqalatul khamisatu wal isrun. Perkataan yang ke-25, kila ada yang mengatakan al mukirru bitaksir, orang yang mengaku dengan kurang, ai bil ajzi anit taat, lemah dari melakukan taat nang sempurna abadan, nah mahmudun itu terpuji. Jadi kita ini merasa ada ibadah kayak orang pak ibadah udahlah, munak ada pak ibadah, merasa ada pak ibadah dasar benaran itu. Ini nah merasa kurang aja kita ibadah nih, takutan kalau ada diterima. Nah mintoh ini terpuji. Wal iqraru bitaksir, dan mengakui dengan kekurangan, alamatul qabul, ini tanda ibadah kita diterima. Makanya kita kayak himbah sambahyang, kita beristighfar. Nah bila hakun kita beristighfar, menandakan sambahyang kita diterima. Kenapa? Jadi kita beristighfar karena kita menganggap sambahyang kita tadi taksir kurang. Nah jadi apa aja bila kita ini beribadah hingga merasa kurang atas ibadah itu, ini di dalam kitab sini menandakan itu diterima Allah. Li'annahu isyaratun, karena ini akan menunjukkan ila adamil ujubi wal kibri, ketiadaan angkuh, ketiadaan cakah. Ujubi itu cakah, wal kibri dan sombong. Nah ini aja dulu kita malam hari ini. Kemudian ala apa wal maqalatus sadisatu wal isrun, perkataan yang ke-26, kila kufranun ni'mah lu'mun. Nah kafir terhadap nikmat itu seperti apa kayaknya? Maka wasuhbatul ahmaq, berteman dengan orang-orang bodoh itu seperti apa? Insya Allah ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam bisawab. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, la quwwata illa billah.